bra. Var det brossen jeg deler med? Eide. Takk og dager så tar jeg jo noe. Takk. Få lov, lov, få lov. Korte patroner. Tjekk og tjekk. Åh, hei, deilig. Takk og lov, lov, stærlig. Snimmi. Jeg og deler vi. Ajde. Tako da se stopi. Tako, stani, stani, stani. Oh. Ajmo, dalje. Da. Da. Stanka. Dobra, pa. Da. Ajde. Udri. Jače. Kaj da to malo pokupimo tuda i pitamo tu dole, kaj to je to? Gili, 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 gili. Aj, gili, gili.